Hamjaklaimo halok bisi bwrwi bisi ba nogo hamjwk tisamani taltham kakha. Hamjaklaiwi se tonglaimani aswk sal. Hamjagwi se bwrwino nogo hamjwk tisao hwnkha khe tamni bagwi nok gandio mang kwthwi lolai khachijak wngna kok kwlaikha. Hamjagwi se nogo hamjwk tisao hwnkha khe tamni bagwi bukhugo bithi kuphur kuphur tei kotok sorokjak mang kwthwi nok gandio wngna kwlaikha lololai patimung. Patimani koktwma kasai phaikha Jompuijala Bonkumari amchaio. Patimungo sawi mankha thanai horni dam chini tamani jorao mang kwthwi lolai khachijak mankha Somoni Debbarmani umor 25, buphani mung Doyaram Debbarma, kami hinkhe NIT Naranpara, bo hamjwk kaikha Jompuijala Bonkumari amchaio. Hamjwk kajaknai chwlani mung Ajoy Debbarma, umor 30, buphani mung thwithangjak Niron Debbarma. Patimungo sawi mankha thanai horni dam chini tamani jorao Somoni Debbarma umor 25 ni mang kwthwi nok gandio lolai khachijak tei bukhugo hwnkha khe kuphur kuphur wngjak. Koksilchamungo sawi mankha bithi charwi bwtharwi pai se nok gandio bwtharwi khachiwi rwkhwna. O patimungo chwlani sakao tabuk koksilchamung tisajak bwrwini nok nukhungni borok. Koktwma manwi horni damnio thangwi soikha bwrwini nok nukhungni borok jolijaklaiwi nokni manwi khwnwirok swbai sukrub laikha. O patimungno twiwi bwrwini nok nukhungni borok tamo sakha nainaidi chini mangpilio. Nwng ba logis tongo nang ni? Nono bisas khaise, ani ang kono rao ha. Nwng tamo? Hakida nwng kha. Nwng ye yong ba? Nwng ye yong ba nwng tamo? Ha? Bihik bwsano hamjak mani. Nini hamjakma poriman obo da? Tamni kha? Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui manya. Nini o boksa buksa kwrwi nini abo dui number kok se. Tamni kunia kunia thwina kwlai? O da kotho. Tamni video khaimaya sa. Mane kha ang ba Horimongol o tongo to. Hwnkhe chwrai rogo bahai wngmani bo ano khobor khaiya. Borok tai ang Naran Karimbo se tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ani bai to aro hamjak thango. Hwnkhe bwsarok aro tongkha tabuk. Hwnkhe ang bwsarok omtwi wngba bo siya. Sabo saya bwsarok bo, bwsarok borok buma buphano sana ba. Hwnkhe miya prai 12ta haio ano call khaikha bai, ani bai ADC o tongnai, Khumulwngo tongnai ta. Mane samungni tamo wngkha po hwnwi sao, hwnkhe chwng to thuya ko, ani bwsarok dogano, dogani phaiya sak thuya bla. Hwnkhe ani bwsarok dogano phaikha, hwnkhe ang bwsano saka, ni mwnai tamjani wng thangkha po, thwikha po hwnwi samani tomok chai thangkha ani bwsa bo. Hwnkhe tamoni amtwi wngkha. Hwnkhe chwng tabuk thanai ah jaga o Bonkumari o pho ni mwnai tabuk. Hwnkhe ni mwnai chwng ayang hai tong pho. Chwng borok bai baksa thanai. Hwnwi hwnkhe ang gari nai phaikha ta. Hwnkhe oro chwng kwtwi simi se nuk phaio. Bwsarok busuri chwng kunu phano nuk phaiya. Aphuru khe twlangsa thangkha po thana o. O chwla no ta. Acha, bwsai khe tamni bagwi bihik no omo hai khlai kana? Chwng saimaya ta, buda bukha, mane khe tamjani wngkha, chwng bo saimaya bo. Chwng bwsaino bo nuk phaiya, kwthwi simi khaisijak nuk phaio, rukutu bai. Aike rogo borok kok bangma rogo to. Aike rogo bai kok no, no, no. Ta banglai abo to chwng bo saimaya. Banglai mani no tongna, bagwi da hai rok wngna. Chwng bo saimaya, ani bwsa bo ano call khaiya, buma buphano bo borok call khai sana ba. Hwnkhe tabuk norok uansuk mankhe bwsani bwthar kam hai kana? Bwsani bwtharo, pura bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bokhorok do man. Bithi bokhok to chwng abo horo to kuno chwng saimaliya. Bo ma hai khe nuk phai nini bwsajwk. Nini bwsajwk da? Ani ang bainajwk. Nini ang bainajwk. Bini buma bupha kha kwrwi da? Kwrwi, bupha tongo. O bwrwini. Achaisong koijona bini? O bwrwini. Kwtham, khorok bwrwi tongo. Khorok bwrwi. Bwrwi mangnwi chwla mangnwi. Kaijak yaui no oro tong phaigra kha. Oro tong phai po. Ang bo khwnaya ko. Miya mo hai gotha nangwi se tabuk oro sok paio. Saimaya ang bo. O nogo khorok bwswk tong? O nogo khorok bwswk tong chwng saimaya. Abo saimaya. Saimaya. Or kebo guardian kwrwi da chwlani? Kwrwi tabuk? Pho, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi oro. Borok khoroknwi de tong o jaga? O chwla khe tamo rok khlai? Chwla kunu khaya na bwla. Computer typing ta tam dan khai pu. Nwng khe bwrwini tamo kwlai? Bwrwini bir moisu gwnang. Moisu gwnang. Tamoni sa? Buino waisa amtwi sao, waisa khe khwnai saichigwi ma bukha kisa joliwi hinwi sao, waisa khe buya hinwi sao. Kok simi liya bini. Phone bwkha khna hai ma tongo. Abo khe sabo sa? Chwng aro thangwi jokhon swngwi mani bo bai malaiwi bo haino masa ni konyo tei basa ni konyo amtwi khe sao. Nini para khe boro? Narayan para NIT. Hingke orkho bai khe sokoi nani bo? Bo chwla bai hamjagwi tongo. Hingke hamjakmani 4-5 bosor hai rok kakhna. Hingke haimani hingke 3 mas rok kakhna ta. Hingke haiphano thango phai lai sungwi tongo. Hingke amtwrwng wngani hinwi saimaya ta. Kero kaijak khe nai? Kaijak ya kho, porin tongo. Bo class pori? Pora paijak emne khe B.Ed bo paijak, hingke tabuk SSC ni exam ri porikha pass wngjak. Borok bwswk bosor hamjak laimani borok? Hamjak laimani 4-5 bosor hai rok kakhna. Miya koita rogo khobor mankha mono thwikha? Miya chwng khobor mama khe horni 12ta o. Khobor mankha khe no chwng oro sobaikha 2ta o. Ang aphuru bwsai se kwrwi. Bwsai kwrwi ta aphuru sir song se bono twlang kha bo police station o. Hwnkhe aro ani kui hwnkha hwnkhe saichung no khasijak yang tei police rok tai ko. Hwnkhe ba tamni bagwi police twlang kha? Aboni saimaya ta tamni bagwi twlang, bo bihik se thwiyo, hwnkhe ba aro se tongnai nang hwnle. Paimani hwnkhe ani para hwnkhe Khumulwng Horimongol para. Hwnkhe chwng sopaikha oro horni 2ta o. Horni 2ta o phaimani yagulo hwnkha khe chwng nogo no phone call khlaikha chini waijwk okra rok ta. Hwnkhe chwng prai 1:30ta somoio receive khaikha. Hwnkhe tamni bagwi aswk horo phone khlaikha hwnkhe khe receive khaikha hwnkhe chini samani thwikha hinwi sao. Hwnkhe borok NIT Narayan Bari o da naikhe yang bo jaga chwng to saimaya bini para sa jaga hwnkhe ba bongni bisingo borok relationship je abo hai khe hamjaklai tongmani chwng to saimaya. Hwnkhe abo hai khe swnglaimani yagulo hwnkha khe Jompui o sipuk. Hwnkhe bini bibi okra taisa call khlaikha. Hwnkha khe Jompui Bon Kumari Giri Chandra Para o hinwi sao. Hwnkha khe chwng tobo gana ba saimanwi tongo Giri Chandra Para. Hwnkhe phaikha, phai nuk phaimani chwng thik wng nok ganti nogo kotor soraijak, yasku sungjak, gas gana o sarok ri rijak. Hwnkhe aphuru chwng phaiphuru tongo oro Jompui PS ni chini oroni bor babu bo tongo, bo soho khlaiwi nio, borok bo chwngo naising tongo. Borok naisingma yagulo hwnkhe borok bai chwng bai kheno borok yangni guardian phaiyasa porjonto borok kariya hinwi chwng phaikhe kari laikha. Hwnkhe kariwi twlangwi je oro phai khna paimani chwng hwnkhe kwthwi se hwnkhe to borok hichang se tonglaimani jinis bwsairok biyang thang hinwi oroni borok rokno swngmani saimaya gwja hwnkhe buaijwk okra no okra ta bani ang manya jwk bono bo sao borok bukhung se tongo hwnkhe buma bupha lasa hwnkhe buma bupha kwrwi phu tabuk chwlani bo buma bupha bo kwrwi buma bo kwrwi hwnkhe kwtangwi nijini borok o bahai suicide wng tongma ba saimaya wngwi bo ma hai khe bo niji butharwi to tini romjak thangna nangkha na bwle. Bo buthaiya hwnkha khe bo judi se kunu khaima kwrwi hwnkha khe bo tini spot o tongna nango. Nijini logi borok thwimani. Obo hai khe bo ekdom bihik hinwi uansugwi no bo ba nokna khna bwle. Hwnkhe bo tini bahai khe abo hai khe romjak thangna rang ba. Tar mane no bini o jaga bo duisi. Bo niji bui butharma gwnang. Bo dus bagwi no abo hai khe cylinder rima khobor. Borok khe bisi bwswk wngkha kaijakmani? Borok kaijak laiya, eno friendship borok choli laimani prai 4-5 bosor hai choli tongkha. Kaijak ya khu? Kaijak ya khu. Hwnkhe taklai kaijaknai iko wahanok borok tabuk wak rok akorok bai ri laiwi uku laiwi. Tini jokhon tei chini borok se kwrwi khe hwnkhe chwng wak uklong thang bosor kailaina hinwi tongmani. Abo hai khe. Borokni kunu jwngjal rok omo hai walaima rok je kisa khwnamani hwnkhe chwla swkang bo obo hai khe kaijaknani hinwi tubuwi swkangni bo ma hai kheno thik o serokom hai kheno masa thwiyo kapo. Tak bo system ni system wng thangkha. Oro gana gini o chwng phai proman mankha. O chwlani mung tamo? Ojoy Debbarma. Bo wngkha buma bupha rok? Buma bupha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng hwnkhe tabuk bo nijino kok khai hwnwi chwng murder case khlaikha, hwnkhe tabukno phaidrop Jompui PS ni. Bono butharo hwnwi. Bono butharo hwnwi. Hwnkhe chini last hwnkhe tabuk Bishalgarh o sogwijak postmortem ni bagwi. Hwnkhe Ojoy khe boro? Ojoy tabuk Jompui PS o. Lokabo sok. Lokabo dai rijak. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Somir Debbarma, ani para hwnkhe Horimongol para, post office Janmajoy Nagar, PS Radhapur. Bwrwini tamo kwlai nwng khe? Bwrwini bini mua. Bini mua.